أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله: ما قولكم في من يتهم دعوة الإمامين الجليلين ابن تيمية ومحمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليهما، يتهمهما بالتشدد والغلو في التكفير خصوصا في هذه الأيام، وكيف يرد عليه؟ يرد عليه بأن هذا جاهل أو مغرض، يثبت لنا، نتحداه أنه يثبت لنا من كلام الشيخين الغلو والتكفير، يثبت لنا هذا، يبين لنا، يقول بالكتاب الفلاني الكلام الفلاني. أما أن الشيخين لم يقول إلا ما قاله الله ورسوله، ما قال إلا ما قاله الله ورسوله. من حكم الله أو رسوله بكفره كفروا، وهذا يكفره جميع العالم. الذي حكم الله بكفره ما أحد يقول بإسلامه أبدا، الذي كفره الرسول صلى الله عليه وسلم ما أحد يقول بأنه مسلم، وهذا ما عليه الشيخان رحمهم الله، لم يكفر إلا من كفره الله ورسوله بالأدلة الواضحة من كتاب الله وسنة رسوله، وهم أبعد الناس ولله الحمد، أبعد الناس عن التكفير بدون حق أو التفسيق أو التبديع، لأنهم يتكلمون بعلم وضوابط علمية، أو يتكلمون بهوى أو بجهل مثل ما يفعل كثير من المتعالمين والحزبيين في وقتنا الحاضر. لا، يتكلمون بعلم، علم ونية صالحة، تقوى وورع. فهل يتهم الشيخان؟ نتحداه أنه يبرز لنا نص من نص الشيخين أنه يكفر بغير حق بغير دليل. نعم. Mohon maaf, saya terpaksa menukil perkataan Syekhul Islam Muhammad Abdul Wahab yang dikatakan Imam Wahabi itu. Dia kan dituduh selalu mengkafirkan orang, suka mengkafirkan orang. Ya, supaya biar paham bahwa yang mengatakan itu adalah para pembenci beliau. Beliau mengatakan yu'zaru bil jahli man lam tablughu da'wah. Ini dinukil oleh Syekh Shalih Fauzan. Yang juga tertuduh juga kan, siapa yang pelajari kitab tauhidnya akan melahirkan zombie-zombie hidup. Supaya besok nanti jangan katakan lagi sumber radikal itu Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dan ajarannya. La nukaffiru ahadan, kita tidak mengafirkan seorang pun. Wa amma man lam takum alaihi hujjah fala nukaffiruhum. Adapun orang yang belum sampai hujjah kepadanya, kami tidak mengafirkannya. La nukaffiru illa man ajma al ulama ala takfirihi kasyahadatain. Kita tidak mengafirkan orang kecuali yang ijma ulama akan kekufurannya. Apa contohnya? Orang yang membatalkan kalimat syahadatain. Wa amma ma qila anni, adapun yang disebutkan tentangku, artinya isu anni ukafirun muslimin, bahwa saya mengafirkan orang-orang Islam bil umum secara general, membabi buta kan itu katanya, sembarangan. Wa ghairuhu adhaf, dan fitnah-fitnah lain lagi berlipat-lipat ganda banyaknya selain fitnah ini. Fahadza min kadzibil a'da, ini adalah kedustaan para musuh-musuh dakwah, dustanya para musuh-musuh dakwah. Wa buhtanihim, dan fitnah-fitnah mereka alaina, terhadap kami, liyasrifun nas an dinillah, agar memalingkan masyarakat dari agama Allah yang sahih. Wa idza kuntu la ukaffiru man akafa ala as-sanami allazi ala qabri Abdul Qadir. Apabila saya sendiri tidak mengafirkan orang yang berdiri menyembah patung yang dibuat di atas kuburan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, itu saja tidak saya kafirkan, kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah ta'ala. Wa ala qabri Ahmad Al-Badawi, dan yang menyembah kuburan Ahmad Al-Badawi di mana? Di Mesir. Abdul Qadir di Syam, ini di Mesir. Ini saja tidak saya kafirkan. Fa kaifa ukaffiru man lam yusyrik billah? Bagaimana saya mengufurkan orang yang tidak berbuat syirik kepada Allah? Kan fitnahnya bahwa syekh asal tak sepaham dengannya dikafirkan, bila tak sepaham dengannya diperangi,
Bila tak sepaham dengannya, dihalalkan darahnya. Bila tak sepaham dengannya, dibunuh dan sebagainya. Kan itu. Kan ada bukunya. Sekte bermandi darah. Nah. Allah musta'an. Nah, kalau saya tidak kafirkan orang seperti itu, gimana saya ngafirkan orang yang tidak syirik kepada Allah tabaraka wa ta'ala? Dan bagaimana pula saya mengafirkan orang yang tidak hijrah ke saya? Makanya ini adalah fitnah luar biasa yang dikeluarkan oleh orang-orang yang memusuhi dakwah, yang tujuan tidak lain untuk orang tidak mendengar Al-Quran dan Sunnah, tidak mendengar dakwah yang disampaikan oleh Syekh. Allah musta'an. Baca buku-buku beliau. Aneh, buku-buku beliau banyak, tapi mereka tidak bisa membuktikan dalam karya-karya beliau yang menyimpang. Kitab Tauhid, Kitab Salasatul Usul, Kitab Al-Usulus Sittah yang alhamdulillah baru saja kita kaji, Kitab Al-Qawaidul Arba, Kashfus Syubhat, Risalah ila Ahlil Qasim. Ini kitab beliau khusus untuk membantah sebagian tuduhan-tuduhan mereka, termasuk tuduhan suka mengkafir-kafirkan. Itu beliau bantah di dalam kitab ini, Risalah ila Ahlil Qasim. Jadi memang tuduhan beliau suka mengkafir-kafirkan itu sudah ada sejak masa beliau hidup. Beliau sudah bantah, mereka masih tebarkan kedustaan itu. Padahal jemaah sekalian, kalau seorang ulama memiliki kejelekan akhlak misalkan, lalu kita sebarkan kejelekannya, itu adalah ghibah. Menggibah orang biasa itu dosa besar, apalagi menggibah ulama. Kalau ternyata yang dijelek-jelekan itu tidak ada, maka itu namanya dusta. Tuduhan beliau suka mengkafir-kafirkan itu beliau bantah sendiri, sampai beliau mengatakan, kalau kami tidak mengkafirkan orang yang menyembah di kuburan Ahmad Al-Badawi, yang menyembah kuburan Ahmad Al-Badawi, tidak langsung kami kafirkan. Kenapa? Belum tegak hujah atasnya, padahal perbuatan dosanya kekafiran. Apalagi mengkafirkan yang tidak melakukan kekafiran. Beliau menyatakan dengan jelas, berdoa kepada penghuni kubur adalah syirik. Ternyata beliau tidak mengkafirkan orang-orang yang berdoa kepada penghuni kubur di kuburan Ahmad Al-Badawi atau di kuburan Abdul Qadir Al-Jailani. Tidak, beliau tegaskan di kitab Risalah ilal Ahlil Qasim. Kenapa beliau tidak kafirkan? Karena belum tegak hujah atas mereka. Perbuatan mereka beliau katakan kufur. Karena doa itu ibadah. Berdoa kepada para wali yang sudah wafat berarti beribadah kepada mereka. Terserah yang melakukan akui atau tidak. Tapi kenyataannya beliau katakan, saya tidak mengkafirkan mereka karena belum tegak hujah atas mereka. Apalagi dituduh mengkafirkan orang yang tidak melakukan kekafiran. Beliau sudah bantah sendiri sebenarnya. Cuman mereka tidak mau melihat bantahan beliau. Lebih mau mengikuti isu-isu yang tidak benar. Jadi buktikan di mana penyimpangan beliau yang menyelisihi akidah salaf, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, sehingga pantas disebut aliran baru. Jadi beliau adalah seorang salafi, seorang Ahlus Sunnah, tidak berganti nama, tidak berubah bajunya. Beliau Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan itu diakui oleh tokoh-tokoh mereka sendiri yang bersifat adil. Contohnya Syekh Wahbah Az-Zuhaili, salah seorang rujukan mereka, ahli fikih. Beliau mengakui Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah adalah seorang ulama pembaharu yang mengajarkan tauhid dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syekh Muhammad Rashid Ridha, tokoh dari Mesir, juga mengakui. Termasuk Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki, tokoh mereka yang di Makkah sudah wafat, juga mengakui Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mengajarkan tauhid. Beliau tidak menyimpang, beliau tidak membawa ajaran baru. Jadi ini adalah tuduhan-tuduhan yang tidak berdasar, yang tidak bisa dibuktikan secara ilmiah. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh alam.